Pwy sy'n talu am dwyll yn y gig? Sylwch arno, rhowch wybod amdano, gyda'n gilydd, rydym yn ei atal. Bob blwyddyn, mae'r gig yn colli arian drwy weithgarwch twyllodrus. Bydd Mark yn cael presgripsiwn ar gyfer salwch nad oes ganddo. Bydd Ahmed yn cael ei dalu gor amser am oriau na weithiodd. Bydd Julie yn hawlio am filltiroedd nad oedd yn gysylltiedig yn union â gwaith. Bydd Luca yn dosbarthu cyffur rhatach ond yn hawlio am un drud. Bydd Kath yn ffigio ei CV i gael swydd nad yw'n gymwys ar ei chyfer. A bydd Steve yn anfon anfoneb am nwyddau na chafodd ei dosbarthu. Twyll yw hyn. Mae'n costio miliynau i'r gig bob blwyddyn. Pwy sy'n talu? Rydyn ni gyd yn talu. Mae pawb yn elwa o'r frwydr yn erbyn twyll yn y gig. Sylwch arno, rhowch wybod amdano, gyda'n gilydd, rydym yn ei atal. Mae gwasanaethau atal twyll Cymru y gig. Am ragor o wybodaeth am sut i roi gwybod am dwyll yn erbyn y gig, ewch i cfa.nhs.uk/report fraud. Ffoniwch y llinell adrodd am dwyll a llygredd, dim 8000, dim 28, 40, 60, neu siaradwch a'ch arbenigwr atal twyll leol.